C'est le premier matin du monde, comme une fleur confuse exhalée de la nuit. Au souffle nouveau qui se lève des ondes, un jardin bleu s'épanouit. Tout s'y confond encore et tout s'y mêle. Frissons de feuilles, chants d'oiseaux, glissements d'ailes, source qui sourde, voix des airs, voix des eaux, murmure immense, et qui pourtant est du silence. Ouvrant la clarté ses doux et vagues yeux, la jeune et divine Ève s'est éveillée de Dieu. Et le monde à ses pieds s'étend comme un beau rêve. Or Dieu lui dit, « Va, fille humaine, et donne à tous les êtres que j'ai créés une parole de tes lèvres, un son pour les connaître. » Et Ève s'en alla, docile à son Seigneur, en son bosquet de roses, donnant à toutes choses une parole, un son de ses lèvres de fleurs. Chose qui fuit, chose qui souffle, chose qui vole. Cependant le jour passe, et vague, comme à l'aube, au crépuscule, peu à peu, l'Éden s'endort et se dérobe dans le silence d'un songe bleu. La voix s'y tue, mais tout l'écoute encore, tout demeure en attente, lorsqu'avec le lever de l'étoile du soir, Ève chante, très doucement, mais comme on prie, lent, extasié, un à un, dans le silence, dans les parfums des fleurs assoupies, elle évoque les mots divins qu'elle a créés. Elle redit du son de sa bouche tremblante, chose qui fuit, chose qui souffle, chose qui vole. Elle assemble devant Dieu ses premières paroles en sa première chanson. Oh, ma parole, qui trouble à peine un peu de tes ailes, l'heure des silences bleus. Ô paroles humaines, paroles où, pensives, j'entends enfin mon âme même et son murmure vivant. Ô paroles nées d'un souffle et d'un rêve, et qui t'élèvent de mes lèvres étonnées. Moi, je t'écoute, un autre te voit, d'autres te comprennent à peine, mais tu embaumes mon haleine, tu es une rose dans ma voix. Par cette porte de lumière que m'ont entr'ouverte mes mains, comment, moi, fille de la terre, saurais-je trouver mon chemin? Elle est impénétrable, éclose, et tout obscure encore de rose. Mais comme je parle en mon cœur, mes bras levés entre les branches, avec le calme et la lenteur d'une chose qu'on fait en songe, j'ouvre et détache, fleur à fleur, tout le voile de rose blanche. Et voici pâle, et peu à peu, merveilleuse d'espace bleu, entre mes hautes mains d'où tombe le voile de ce jour mortel, naître l'immense fleur du ciel. Ne suis-je vous? N'êtes-vous moi? Aux choses que de mes doigts je touche
et de la lumière de mes yeux éblouis. Fleur où je respire, soleil où je luis, âme qui pense, qui peut me dire où je finis et où je commence. Ah, que mon cœur infiniment partout se retrouve, que votre sève, c'est mon sang. Comme un beau fleuve, en toute chose la même vie coule, et nous rêvons le même rêve. Rose ardente dans l'immobile nuit, c'est en vous que je chante et que je suis. En vous, étincelle à la cime des bois, que je suis éternel et que je vois. Ô mer profonde, c'est en toi que mon sang renaît vague blonde et flot dansant. Et c'est en toi, force suprême, soleil radieux, que mon âme elle-même atteint son Dieu. Comme elle chante dans ma voix, l'âme longtemps murmurante des fontaines et des bois. Air limpide du paradis, avec tes grappes de rubis, avec tes gerbes de lumière, avec tes roses et tes fruits. Quelle merveille en nous à cette heure, tes paroles depuis des âges endormis, en des sons, en des fleurs, sur mes lèvres enfin prennent vie. Depuis que mon souffle a dit leurs chansons, depuis que ma voix les a créées, quel silence heureux et profond naît de leurs âmes allégées. Le Seigneur a dit à son enfant, va, par le clair jardin innocent des anges, où brillent les pommes et les roses. Il est à toi, c'est ton royaume, mais n'accueille des choses que la fleur. Laisse le fruit aux branches, n'approfondis pas le bonheur. Ne cherche pas à connaître le secret de la terre et l'énigme des êtres. N'écoute pas la voix qui attire au fond de l'ombre, la voix qui tente, la voix du serpent ou la voix des sirènes, ou celle des colombes ardentes au bosque sombre de l'amour. Reste ignorante, ne pense pas, chante. Toute science et vaine n'aime que la beauté, et qu'elle soit pour toi toute la vérité. Comme une branche d'aubépine dans la fontaine des scintillements, elle est tombée dans mes pensées, cette parole qu'en tressaillant, sa bouche divine a prononcée, et qu'à mon tour je te redis. Comme une branche en fleur détachée de la cime du paradis, et la voici, vierge encore, enchantée, sans qu'une fleur en ait péri, vivante, rajeunie, toute diamantée.
rosier du paradis, beau rosier aux milliers de roses, qui dans les parfums resplendit et dans la lumière repose. Ô beau rosier du jardin clos, beau rosier rose altière, qui sur l'herbe étend les réseaux, que font tes ombres familières. Autour de qui, toute tremblante, de l'Occident à l'Orient, ses humbles et douces servantes glissent et tournent lentement, jusqu'à l'heure solennelle où la nuit, à pas clandestin, étendant ses voiles sur elles, les confond toutes dans son sein. Comme Dieu rayonne aujourd'hui, comme il exulte, comme il fleurit parmi ses roses et ses fruits, comme il murmure en cette fontaine, comme il chante en ces oiseaux, quelle est suave son haleine, dans l'odeur en printemps nouveau, comme il se baigne dans la lumière, avec amour, mon jeune Dieu, toutes les choses de la terre sont ses vêtements radieux. Ce rire de lumière, à fleur du silence, peut-être est-ce la danse, ailée des belles heures, qui passent en semant des roses sur la terre. Ce frôlement de l'aube, peut-être est-ce la robe blanche d'un séraphin, l'arbre d'or et de lin d'un ange dont les pas approchent de la terre et que l'on n'aperçoit pas, perdu dans la lumière. Ils font à tous mes rêves un diadème. Ils sont le splendide horizon où ma pensée s'achève. Ils s'inclinent au bord de mon âme, ils s'y penchent. Je brille rose et d'or parmi leurs ailes blanches. Et je palpite au milieu d'eux comme le cœur mystérieux d'une fleur ardente et profonde, épanouie au monde. Pourquoi, mes anges, m'éveillez-vous? Et pourquoi, sur la terre, êtes-vous à genoux, dans l'ombre et dans les fleurs, quand c'est la nuit encore, la nuit bleue, et qu'à peine un murmure indistinct de feuilles, une haleine, vient troubler mes bosquets? Est-ce déjà le jour qui naît? Reine, c'est l'heure où sur la terre, dans le silence et le mystère des choses, se lève à l'orient lointain la vierge lumière. Toute belle et pleine de grâce, elle vient, elle passe dans ton chemin, et le soleil luit dans son sein. L'aube blanche dit à mon rêve, éveille-toi,
le soleil, lui. Mon âme écoute, et je soulève un peu mes paupières vers lui. Un rayon de lumière touche la pâle fleur de mes yeux bleus. Une flamme éveille ma bouche, un souffle éveille mes cheveux. Et mon âme, comme une rose, tremblante, lente, tout le jour, s'éveille à la beauté des choses, comme mon cœur à leur amour. Il n'est rien qui ne m'émerveille, et je dis en mon rire d'or, je suis une enfant qui s'éveille, jusqu'au moment où Dieu l'endort. Dans ma prière du matin, il est un grand et beau jardin, une haie d'aubépines blanches autour d'un tremblement de branches, une petite porte d'or, toute close sur le dehors, une chanson de voix lointaine, un bleu murmure de fontaine, et de la terre jusqu'au ciel, rien qu'une extase de soleil. Ah, que de toutes choses l'âme, comme un parfum suave émane, dans ce jardin clos et sacré, qu'une âme en son rêve a créé. Au cœur solitaire du bonheur, devenu mon cœur même, quelle paix divine en ce jour, et quelle plénitude suprême. Le rire adorable d'amour, de tout ce qui m'environne, autour de mon bonheur en fleurs, une abeille éternelle bourdonne. Elle se clôt doucement et s'apaise. Mon âme heureuse, elle se tait, la rose qui chantait. Entre les biches et les daims, les bengalis et les mésanges, entre tout ce qui boit ou mange, dans le creux rose de ma main, c'est moi qui ai parlé enfin. Entre les fleurs, entre les fruits, tout ce qui germe et qui fleurit, en l'immense métamorphose, c'est moi qui fus l'humaine rose, moi qui la première y souris. Entre le ciel, entre la terre, l'aube sainte et le soir sacré, entre les rires de la lumière, c'est moi, au monde, la première, qui de joie divine ait pleuré. Qu'il vient doucement sur la terre, de peur d'attrister ceux qui pleurent, qu'il vient simplement, mon bonheur. L'heure n'est pas venue encore, déjà son infini sourire est sur mes lèvres, dans mon cœur, déjà repose sa lumière. Comme il vient à travers la plaine, silencieux dans le matin, il embaume l'air qui l'amène, il foule les fleurs du jardin, il entre avec leur jeune haleine, et tout le soleil en est plein. Mon bonheur chantant au milieu, des roses et des lys s'avancent, mon âme le cherchait au lieu de se fleurir pour sa naissance, puisque pour l'entendre je n'eus qu'à l'écouter dans le silence, pour
pour le voir qu'abaisser les yeux. Combien d'heures blondes contient la grappe d'or de ce matin du monde où ma lumière dort. Elles sont éternelles dans mon joyeux été. La plus brève d'entre elles vaut une éternité. Regarde-moi, je penche mon rêve sur tes yeux. Grappe et pampre, la branche se mêle à tes cheveux. Chante, et qu'il te souvienne de ton premier rayon. Tu ne me vois qu'à peine, mais je brille à ton front. Que tu es simple et claire, eau vivante, qui, du sein de la terre, jaillit en ses bassins et chante. Ô fontaine divine et pure, les plantes aspirent ta liquide clarté. La biche et la colombe en toi se désaltèrent. Et tu descends par des pentes douces, de fleurs et de mousse, vers l'océan originel. Toi qui passes et vas, sans cesse, et jamais lasse, de la terre à la mer et de la mer au ciel. Souvent, à l'heure où l'ombre te couvre, ô source, je me penche sur toi et j'y laisse flotter mes cheveux et mes doigts. Que tu entraînes et entr'ouvres, mais tu te caches, tu fuis en eux, et c'est moi-même que je trouve en te cherchant, nymphe aux yeux bleus. Mes sœurs des fontaines, en riant, cette nuit, me chantent leur peine. Comme de longues roses blondes, elles montent, lentement, des eaux, en un ruissellement de lune et d'ondes. Je les écoute, leur plainte douce me pénètre, comme la voix d'une eau qui fuit, ou pleure peut-être, parmi des mousses, dans la nuit. Et leur voix est lointaine, leur si frêle voix, elle chante, sœur humaine, est-ce que tu nous vois? Oui, leur dis-je, ô mes sœurs, et sur elles, j'ouvre ma bouche ardente qui rit, et mes yeux émerveillés d'être émerveillés d'elles. Et je ris à leurs paroles, elles ne savent pas pleurer, mais comme de l'onde leur rire tombe, mon rire monte. Ma sœur la pluie, la belle et tiède pluie d'été, doucement vole, doucement fuit à travers les airs mouillés. Tout son collier de blanches perles, dans le ciel bleu s'est délié. Chanter les merles, danser les pies, parmi les branches qu'elle plie, danser les fleurs, chanter les nids. Tout ce qui vient du ciel est béni. De ma bouche elle approche ses lèvres humides de fraises des bois, rit et me touche, partout à la fois, de ses milliers de petits doigts.
sur des tapis de fleurs sonores, de l'aurore jusqu'au soir, et du soir jusqu'à l'aurore, elle pleut et pleut encore, autant qu'elle peut pleuvoir. Puis vient le soleil qui essuie de ses cheveux d'or les pieds de la pluie. Sur mon fleuve il danse, un beau rayon, sur mon fleuve qui passe, sur mon fleuve qui fuit comme le temps, un éternel rayon dansant. Une pensée en mon âme danse, une pensée jamais lassée. Sur ce beau fleuve qui se déplace, des ondes meurent, des ondes naissent. Elles demeurent, il fuit sans cesse. Et que de jours et que de choses, que de rires et de chansons, que de rêves et que de roses, ont passé et passeront dans la danse de ce rayon. Caché en ce beau lit de branches et de feuilles, sur cet autel de mousse où j'ai versé des roses, de la myrrhe et du miel, tendrement je te porte et doucement te pose aux filles mortes de l'éternel soleil. Et voici que je t'ouvre encore, comme autrefois la porte d'or, éclatante et sonore, et qu'à mon souffle tu renais, fille des primitifs forêts, et que tu danses et t'enivres de revoir la lumière et de vivre. Le vent dénoue ta chevelure de mille étincelles et ta ceinture immense de feu. Tu as des ailes d'abeilles blondes et d'oiseaux bleus. Que les airs embrasés gardent ta trace et ta présence parfumée. Flamme, ne meurs pas tout entière, toi dont je baise la cendre ardente, âme pure, âme claire, divinité future. La poussière m'a dit, tu es poussière et tu es impure. Tu es pétri de chair et de sang, de limon et de fange. Mais ils m'ont dit, mes anges, n'écoute pas la voix du démon. Tu es l'innocence et la fleur de la terre et sa virginale chanson. Suis-moi, suis-moi, suis ma voix, Ève blanche. Par le bois enchanté, de branche en branche, je vole et chante dans la clarté. Je te suis, bel oiseau de mon âme, bel oiseau d'or, je te suis, je te suis, je te suivrai au bout du monde, ô bel oiseau de paradis. Suis-moi, suis-moi, suis ma voix, Ève blonde, et suis mes ailes. Par le bois enchanté, je chante, je vole et je chante devant toi. Je veux te suivre où tu m'appelles, au rayon vivant. L'âme humaine aussi a des ailes, si impatientes de tous les espaces, et des chansons si folles de tous les horizons. Elle est lointaine, la région où je te mène. Il est lointain, le beau pays de l'éternel demain.
Ah, qu'importe, oiseau d'or, chante encore. Il semble que j'entende, quand tu chantes, mon âme entière qui m'attire. Je suis venu avant l'aurore pour te suivre, à voix puissante, à travers les bois et les landes, et toute la terre, oiseau d'amour. Ni mon nom n'est amour, ni beauté, ni puissance. Je suis l'enfance du monde et tout ce qui commence. Tout ce qui va vers un but clair, avec des yeux clairs. Tout ce qui monte et qui s'élève et qui aspire à atteindre son rêve, sa propre fleur dans la lumière. Je suis le désir, je suis l'espoir, au souffle qui chante, et le départ au matin d'or, sur les vagues dansantes. Suis-moi, suis-moi, suis ma voix, fille humaine, c'est le bonheur où je te mène. Je te suis, comme ton ombre légère vole après toi sur les fleurs de la terre. Mais pourquoi es-tu toujours plus loin que moi? Pourquoi es-tu toujours en fuite, comme ce beau pays qui te ressemble? Petite flamme, allons ensemble. Tu voles trop vite pour mon âme. Puisque la route est longue encore, pose-toi un instant, dis, sur cette branche. Petit oiseau du paradis, je voudrais te mieux voir, et que mes frêles doigts te touchent. Petit oiseau blanc, couleur du temps, petit oiseau d'or, aux pattes d'argent. Je ne me pose pas, jamais ne se pose le désir qui vole dans les ombrages d'ici-bas. Il chante et veille, et ni les bosquets du sommeil, ni la nuit et ses raies d'étoiles n'arrêtent ses ailes. Ne puis-je au moins cueillir cette fleur du chemin, si pâle et si belle, si triste de mourir, penchée dans la poussière? Elle s'est comme moi, tout un jour, approchée de la lumière, sans pouvoir y atteindre. Je voudrais l'y porter avec moi dans mes mains. Ne t'attarde pas en vain aux fleurs passagères. N'incline pas ton cœur vers la poussière. N'écoute pas la parole qui attire en bas. Tout le ciel glorieux tressaille, d'autres chansons et d'autres ailes. Tout l'espace azuré s'enivre de soleil. C'est dans les airs qu'il faut me suivre. Ah, bel oiseau, hélas, je suis las, et mon cœur est las. Tu as des ailes que les espaces ne fatiguent pas, bel oiseau de mon âme. Toujours ailleurs est ton bonheur, toujours des horizons s'effacent. Je veux m'asseoir ici, ce soir, à cette place, entre ces fleurs. L'heure y est belle aussi, et c'est toujours le paradis. Suis-moi, suis-moi, suis mes ailes et suis ma voix, par mes forêts et mes vallées, par mes solitudes profondes, je t'ai enchanté, tu me suivras au bout du monde. Dans un parfum de rose blanche, elle est assise et songe, et l'ombre est belle comme s'il s'y mirait un ange. Le soir descend, le bosquet dort, entre ses feuilles et ses branches, sur le paradis bleu s'ouvre un paradis d'or. Sur le rivage expire un dernier flot lointain. Une voix qui chantait tout à l'heure murmure. Un murmure s'exhale en haleine et s'éteint. Dans le silence, il tombe des pétales.
l'ange de l'étoile du matin descendit en son jardin et s'approchant d'elle, « Viens, lui dit-il, je te montrerai les beaux vallons, les bois secrets où vivent encore, en d'autres rêves, les esprits subtils de la terre. » Elle étendit le bras et rit, regardant entre ses cils l'ange en flamme dans le soleil, et le suivit en silence. Et l'ange, tandis qu'ils allaient vers les ombreux bosquets, l'enlaçait et posait dans ses clairs cheveux plus longs que ses ailes des fleurs qu'il cueillait aux branches au-dessus d'elle.